Fastyr mie, mish Adrian, Adrian Cain, as ta mee foast ec Culture Vannin ec y traa t'ayn. As just geddyn aarloo son goll as gobbraghey ec y Vunscoill. So bee'm goll toshiaght gobbraghey ec y Vunscoill just ayns shiaghtin, bit beg ny smoo na shiaghtin ayns shoh. As ta mee jeeaghyn roym lesh goll, t'eh mie, er lhiam's, jannoo red ennagh noa nish as reesht. So, keayrt dy row va mee gobbraghey myr fer-ynsee, agh rish ymmodee bleeantyn nish, ta mee er ve gobbraghey da Culture Vannin ayns Balley Keeill Eoin. Gynsagh Gaelg da sleih aasit son y chooid smoo, but jannoo ram stoo elley, you know, ram boghtynid, but shoh traa mie er my hon goll dys y Vunscoill as prowal jannoo red ennagh elley. So bee'm gynsagh er y fa dy bee nane jeh ny ynsedeyryn ec y Vunscoill faagail yn scoill rish tammylt, ta babban noa eck, so jeant mie, as so bee'm goaill just jannoo maternity cover, t'ou toiggal, eddyr nish as traa ennagh ayns y tourey. So, va mee smooinaghtyn, tra ta mee ec y Vunscoill, by vie lhiam prowal jannoo blog dagh shiaghtin. Just mish loayrt mychione ny reddyn va goll er, ny reddyn doillee, ny reddyn mie, as cre ta mee er ve jannoo, cre ta mee er ve prowal gynsagh, as dy chooilley red mychione gynsagh ec scoill. Scoill, you know, lane Gaelgagh, so ta dy chooilley red goll er ayns Gaelg. So, bee shen yindyssagh, er lhiam's, just gobbraghey marish paitçhyn ta loayrt Gaelg feer vie. Prowal gynsagh dy chooilley red, maddaght, çheer-oaylleeaght, shennaghys ayns Gaelg. So, bee eh sorçh dy doolane, ny challenge, feer vie er my hon, er lhiam's. As gyn dooyt erbee, yn Vunscoill, t'eh red feer scanshoil son Gaelg. Ta paitçhyn, ta 70, or 70, dy phaitçhyn gynsagh dy chooilley red ayns Gaelg. As nagh vel shen just red yindyssagh? Va mee loayrt rish dooinney voish Nerin moghrey jiu, haink Tadhg dys Mannin, t'eh çheet feer vennick, jannoo beggan obbyr mychione ny reddyn ta goll er ayns Mannin son yn Ghaelg. As v'eh mie just loayrt rish, as just loayrt mychione reddyn cho yindyssagh as y Vunscoill as ram paitçhyn gynsagh trooid yn çhengey. So, ta mee jeeaghyn roym lesh goll, ta fys aym dy bee eh doillee, gyn dooyt erbee, you know, keayrt dy row, bleeantyn er dy henney, va mee gobbraghey myr, you know, fer-ynsee, so ta mee toiggal dy vel eh doillee. But ta mee jeeaghyn roym lesh jannoo red ennagh noa, as red ennagh feer scanshoil gobbraghey, you know, gollrish gobbraghey ec y Vunscoill. So, myr va mee gra, nee'm prowal jannoo blog dagh shiaghtin. Just mish loayrt son yn chooid smoo ayns Gaelg, cha nel red erbee feer greesee, but bee'm loayrt ayns Gaelg dagh shiaghtin as just gra kuse dy reddyn mychione gobbraghey ec y Vunscoill. Okay, so, shoh yn chied vlog aym's as bee'm loayrt rish dy chooilley pheiagh ayns tammylt, yeah. So, shen eh as, you know, hee'm shiu reesht.